All Party Hills Leaders Conference, APHLC kangdang amei kangni. BJP lapen Congress atum APHLC along don throkkep arat atum chepa-okdun. Duar Amla constituency Vothatlangso aron along APHLC amei padopon. Bangso amei along alohi aman pen nangchetongdun APHLC Central Committee ameiphu J.I. Kathar, IAS retired, Sarkiri Rongphar kongchunbang, Angtong Ingti Kathar lamjai sarpo, Rajesh Tisso dunmeiphu, Kursing Timung, Rajen Timung, Dipen Rongpi, Lijang Habe Ingti, lapen 20 LA pen ameiphu Bikram Hanse, Dhaneswar Rongphar chunbang, Youth ameiphu 20 LA Davidson Bey, Duar Amla constituency pen Longki Timung meiphu Indra Tisso chunbang, lapen ongdung Vothatlangso APHLC asongja atum mei ardi pidunsi kevangji MAC kilik aphan Duar Amla constituency pen APHLC a-candidate kapahaiji aphan chethan chepare lapen ansose keklem kedam nangji aphan pura kemesen nangji lapen cheroktok kedoverji aphan chethan chimumpon. Sonsi ingsamjin pen mei chunponlo. Dongkamukam pen Dikanto Terang, Karbi Daily News.